bobo bwsa bai bai wngna kok kwrwi. Hwnkhe bobo swi musuk jat chwlwi baba. Ma bo siniya, pha bo siniya, bwsa bo siniya, bwtwi siniya. Bo musuk bwsa, swi bwsa bo. Ar bwrwi phano bo swi musuk jat bobo. Bupha bo siniya, bwsa bo siniya. Sonamura naimwthang khor bai khopjak Kalairangpodo kamio sakni bwsaino karwi kubuni chwla bai chasmai tongwi sak baithangni talba umorni sajwk Remi Debbarmano kobong sinsrebwi bwtharkha buma. Sawi mankha bwtharnai wngkha buma Suchitra Debbarma tei bini chasmai tongmani chwla Nirmoni Debbarma. Bupha Amit Debbarma kwmang chajak, bwsajwk Remi Debbarma thwimano twiwi. Tei romwi twlangjakkha Suchitra Debbarma bai bini hamjakma chwla Nirmoni Debbarma tongmung sitrani daratwi. Kok hwnkhe hai se ang gija thalaina naio borok. Bo bwsairok rubber rai phai drop. Hwnkhe ang bo gual dud selnai phaimani, dud sebliya musuk tini twlang thang chini nai. O musuk twlang nan swkang sukno kisa bamwi ri horani gijani. Hwnkhe borok kanjak chumjak. Ani o bwsa khe phainai sudo kanjak. 9ta bajikha. Hwnkhe do thalaidi. Hwnkhe sukno thujak thujak hinwi sao. Tam bo tini bachaya bachaya. Asa oti din khe bachao na? Bachao. Bo kwcham wara wara mwnwi man somai kuk kak wng drop ta bo. Hwnkhe walaima kwrwi sulaima kwrwi. O a sukno thujak thujak hinwi sao, a kun kotono khe kisa yathek kotono dige khe asuk asugwi tong. Asugwi hai o khlai tong ta. Ri rokno bai bai khlai. Hwnkhe chwrai thwimani kentwi kwthwi se. A somoi chwng khel kwrwi bwla saimaya ta. Omo nini, thujak khwnwi se tongo. Omo ni sai swkang a je thwinani, je bwtharmani, je kwthwi, omoni horogo kuno kok banglaimung da tong nong family rogo? Oboni sarigo, sonibar bwla. Sonibar sarigo suk ang bai se chengra thwngwi mwnwi chem chem rok rwinai. Pra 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 khlai khe mwnwi mwnwi khiki khiki khe mwnwi ubujak langkha. Bamjak langkha ang bai. Hinkhe bo se phung ainai ahai gothana wnglai hinkhe ba. Borok a dino horo kono aswk walaiya, aswk kok banglaima kwrwi hinkhe tamo khe omo khe bwtharlaima kwlaikha. Ang bo hamjwk no hamjwk. Nwng khe nini hamjwk no da satok pitok da khai? Maya khlai tongo. Je chamung nwngmung hinkhe ba ang khibi se. Boso bisingo bo hai rok khlai hinkhe ba. Nwng nini hamjwk no satokma rok to da tong? Kwrwi, chwng hamjwk satokya, para purni borok chwng hamjwk bai se ang bumung bwthai khujagwi tongo, ang thamchi kutung manwi nai. Thamchi kisa kutung hamjwk hwnwi nai. Nini sajla Amit Debbarma no kai phuru kuno, mane kebengmung walai sulai rok wng laijak da? Kwrwi, kwrwi, chwng walaiya, chwng bui bai. Borok hamjak kaijak na naiya kaijak norok? Borok hamjaklai nalaio. Hwnkhe hamjaklai nai chwng kaikha ta. Kaimani bara mate, chwrai khoroksa swng yakho hwnkhe borok juda wngwi thaka. Nok alada, alada khe nok ni. A bihik no, bihik rok no juda chana para para. Emne khe nini hamjwk Sujitra Debbarma, nini hamjwk bwle na? Bini hwnkhe bokhorok rok agi rogo bobo hai. Mane bokhorok to bokhorok samni bokhorok sabo hablai tongma. Mane baksani to bokhorok kaisa kharap tongo. Ma, omo hai rok da wng, omo hai sao. Tamo khe thamchi si kutung kisa hwnwi ang khe ma hwno. Nokni manwi rok kisa khita rogo, ubo rogo, uboni mote wngjaya khe ahai rok ta. Hinkhe thamchi kutung ba thamchi rok ekdin hele wano uansugwi tong ta. Emne khe nini nusuk songni joma koijona? Nusuk hwnkhe ani mang utak thwinai bai khe mangni. Mang. Ko obo masa. Ko obo. Bwrwi, bwrwi mang na? Bwrwi, bwrwi mangni. Hingke kaka norok PS rogo kuno FIR tefir rok da khlai kha? Khlai jak ya. Karon nini nukhungo rogo, nini nukhungo kaisa khoroksa borok thwilai thanglai wngwi tongo, thwi tongo. Norok tamni bagwi FIR khaiya? Thwi tongo je ko khlaimani karon tabuk no chwng wngkha ta, thwilaikha porichoi wnglaikha, case wnglaikha. Hwnkha hwnkhe tabuk norok thana FIR khaiya na? Nongrok, norok omo tamo, nongni omo tamo area khopjak omo? Omo Rampodo para hinta chini. Sabo oro, sabo MLA? Rampodo ADC hinta. MLA sabo tongmani oro? MLA to tabuk chini Tipra Mothani hisabwi Hoito Kumar da wngkha. Oh, kisu, oh, kisu, kisu. Oroni MDC wngkha hwnkhe Uma Shankar. Ang aswk sachugwi maya ta, ang to aswk sachugwi maya ba. Parani borok to phainai phaio. Nini MDC, MLA, nini parani chairman rok phainai phaikha? Borok le phainai phaiya. Borokno chwng janogwi bo maya ba. Hwnkhe norok nokrok sorkar theke, hapang theke nokrok da man? Sorkar ni nok ma mani ani uko a nogo no bono juda chasinai hinwi alka chasinai borokno rwdi. BPL na APL ta Antodoi? Antodoi da hinwi abo 2 taka. BPL. APL. Nungano. Free no, free mairok mano. Acha, hwnkhe norokni nok khungsa mankha ta na? Nini family o nini bwsa bwtwi koijona tong? Ani family khe wngkha omo okra khe masa tongo chwla, hwnkhe bwrwi masa, chwla mangnwi bwrwi masa ta. Nwng khe kaka tamo rok khlai tongmani emne? Wngkha ang bo samung rok aswk tangwi masa je liya ba, wngkha musuk mangnwi bondo nai paimani, o mwrwgwi tongkha. Tabuk je nini chamaijwk, hai khe ba nini hamjwkni parani, nini hamjwkni bini ama song, nini chamaijwk chamai song tabuk tamoni kok sa? Chamaijwk chamai song khe ulta face khlainai bo borok, bahai hinba somsodon thaya khe ang bo yakungni theke rwgwi nai, nainai, ain dorbar nainai hai hinta. Tamoni borok tamo bobo hai khe tamno nainai hai khe bo tamo somsodon tamo? Tamno tini somsodon? Somsodon hinba milai misal wnglainai hai wngna ta. Hinkhe norok khe milai misal wngnai jasa? Wngnai, wngnai ba tini se chwng chwraini bagwi ubo dora dori wnglai tongma ba chwng chwraini ha se rimaya khe tei bo bai tang kaham hamya kok salaima se. Hinkhe norok je milai misal wngnai hwnmani abo milai misal wnglainai ta na? Wngkha no milai misal to ma wnglainai no. Hinkhe tabuk omo hai bini baithang bini sajwkno se bo butharwi manai jat hwnkha hinkhe norok khe bahai khe milai misal wngna muchungkha bo? Milai misal mane chwng chwlai bwrwino jelni Hinkhe o je khoroksa kwlwi bwsa 5 mas siku, ha? Bono bo o duniya o, o naithok swngcharno bo kaham khe se nukbaiya kho. O parano bo guri se nukya kho. Hai diba? Tini bono butharwi khika. O naithok swngcharni yakrwini hoka. Boni bagwi Hwnkha hwnkhe bahai khe norok milai misal wngnai o jaga o? Tini o chwraini bagwi khe norok tamo yapri kaisni senani omo hai nokni kunu khomta kwrwi. Tini norok bai mane bahai khe se milai misal wngnai abo dok khe sai khna rwgadi. Milai misal ba kok borokno jelni karwinai ko boni bwsajwk bai ani sajalano alka khlai rwsinai ta ang o. Milai misal molte mane mo hai ta nang nwng je sanai mankai nini cherai bai nini hamjwkno nini sukno taisa thepai rwphinai hai da? Alka khlainai ta chwng karwi twinai chwng bichar. Tobo jelo toniya hai ta? Mane lokabo hai khe ba alongo toniya tara? Toniya. Mane sutogwi tubunai, salai yakuinai, busbas wngwi kaklai rwsinai omo hai tara? Chwng paro teksa bichar khlailai, buma bok sohokari khlai chwng, nini bwsa nwng alka khlai siri, ani bwsa ang alka khlai sini, bo to bwsa se bwthar khe bwsano bwthai manano. O hai khe chwng soi potor wngwi kaklai sinai ta. Acha kaka, nini suk thwimani nwng kisa phano dukhu nanglaiya da? Ang tak dukhu nangwi to ani mokolo muktwi se kwrwi kha ang miyan theke kapte kapte. Hwnkhe tini tamni bagwi bo kaisa khoroksa borokno jib hotta khlai khika. Bono nwng tini tamni bagwi phiyokna muchungkha? Omo kisa sai khna rwdi. Bo to direct bwthar khika nini sukno. Omo hai rokno nwng tangwi majra kotor riyagwi nai, nwng tini tangwi bono o thogwi nai, nini sajla Amit bai swkakna muchungkha. Bono khe nwng majra rwna muchungliya kaka. Nini sukno bwthajakmano twi nai, nwng khe bono dukhu nangnani kha sino, mane dukhu nangnani omo hai nini kunu khaikha. Tak tamle khlai se nai, borok bwthari paikha, tabuk bwthari paibo to. Bobo bai, bobo bwsa, hai hisabwi. Acha kaka, nini sinimung rwdi, nini bumung tamo? Ani bumung Noni. Ha? Kaka? Ani bumung Noni Debbarma. Oh. O kamini bumung khe? Rampura Para. Ponchayat? Ponchayat to ko chini ADC ponchayat to. Kalapara, Rampura ponchayat. Nongni PS khe? PS to chwng Sunamura, chini Sunamura thana. Ka je ani bwsarokni khobor ka, phone khai sa ka. Nogo o bhai gotha nangwi tongkha. Omono twi nai tabuk chwrai to tini kasto khaikha. Chwraini samung khaikha tini. Tabuk nongni Aw, ang to ang bini saja se naio ang. Karon bo nijini bwsano se bo mwtai baksa chwrai. 4-5 mas chwraino se bo hakhe kobong bukhuk muthubwi bo bwthar hwnkhe bo bwsaino phano bwtharnai. Bini thani kono maya daya kwrwi. Bini saja ang 20 bosor ya 30 bosor naio bini saja ang. Chwla bai bwrwi bai khe bono ang saja naio. Borok cha swmai chalaikha, bwsani tam dus, seso bwsani dus, bwsano se bwthar si hwnkhe bo to Mwtaini soman. Bo ekkere bo daini se daini bo swkal. Bo, bono ang saja naio. Khwna ang kuto thangnai, thangnai ang likhito khlainai tei police bai malaina nango hai se khwnani bisingno ang thangnai, thangnai ang bini 20 bosor ya 30 bosor ang saja naio hai se. Tabuk je bwtharna. Bo tabuk ang khwnama khe Sunamura kuto khwnao. Kuto. Hingke je bo bai je cha swmai tongnai. Kwrwng thang. Bupha bwsa se bini kaka hwnkhe bini bwsa. Bini kaka se kalaio na. Hingke bono tabuk bini bumung khe tamo? Je bo bai cha swmai tongnai chwla bumung. Bini bumung khe Lilmoni. Lilmoni Debbarma. Bo khe tabuk bo jaga? Bo bo thanao no. Thanao tongwi. Tamoni sa nongno norok thana rogo da malaikha? Ang malai maya ko, ang tini se phaio. Hingke norok tabuk porjonto kasto khlainai thangmaya khwna kwchak kwchak khe salainai. Tak horogo chwng takhuk bukhuk malainai aswk bisi salai akunai chwng khwna kuto thangnai chwng bini teibo bara sajanai hai se. Je nugwi tongnai rok takhuk bukhuk rok bobishoto phano jehetu o bhangya twi bwsa bwtwi rokno mwtai baksa chwng le lalon palon khlaio chwng le. Chaya kari chwng charo bwsano, bwsano sab bwthanai tongba. Mayung korai tan phon se bwsa maya. Maya, norok phano songsar khlai khna ble. Jotoni bwsa tong diba. Chwng le bwsano chwng jormo rwkhe chwng ador bason khlaio. Bwsano tai bwthai ya chwng. Mamano. Tabukso jora, tabukso jora police rok tamni nokno kok rwkha? Police rok taising kok rwmani kok khai phone khlaini kok saka chwng bai. Kok saman khe borok chwngno kuto kwcharo phaigra di hinwi. Kuto phaigra di hinwi. Kok rwkha chwng phai hinwi kok rwkha ang. Hingke tabuk? Ani suk. Ang kha bini dai kusu. Hingke je o Aw, bole kubui hinwi khwnao. Ang bo nogo kwrwi ba, ang tongo Bilonia district o. Ang miya phone khwnakha, tini phung ai phano ang mobile o net nugwi se ang khwnawi se nok digi phone khlaini ang phai horo. Hinkhe abono swkang to kono walai kaija hinwi bo khwna hoya. Mobile o nukha, khwnakha, phaikha. Tobe oboni swkang je goto flood ni somoyo, goto 8-9 mas ni age, goto bosoro ni thake borok cha swmai chalai hwnwi khwnakha. Je chwla bai bwrwino, chini hamjwk bai, je ani kakani bwsa. O, nok kaisa, nok kaisa ni nok kaisa se chwng. Obo khe bo ani kakani bwsa, obo khe bo ani dara kotorni bwsa. Hinkhe hamjwk khe to bwsa. Hinkhe aboni thake borok cha swmai chalainai, bolai solai wngwi tong hwnwi khwnakha. Hinkhe obo khwnamani pore, aw, kwcharo khe kisu hamwi tonglaikhe borok. Hamani pore abar bono kaklai swkak ya khu. Kwcharo borok walai suklai wnglai khe hinwi khwnao. Khwnamani pore no swngwi naikhe ang phano. Tam karon obo hinglai. Hinkhe chini hamjwk rok saphung ang bono maya khe twis thwinai. Hinkhe sabono. Hinkhe o je ani kakani bwsani bumung sai khwna kanta. Hinkhe abo khwnamani kok bo ang ani tabuk ani je oko oro tongo, ani je bwsarok tongo yang phani. Bwsai rok tongo ko. Yang phadi. Yang phadi, gana phadi. Bwsai rok tongo ko. Obono ani batija okra. Ang bini kako so. Ang bini kako no bisas khlai bo mobile bai phone khlai ang saro usit kok no. Hwnkhe ang hwnkha, eke norok tabuk kaham kwrwng khe tonglaini bwla. Ao, chwng tabuk kaham kwrwng khe tongo. Bo tai obai bul samung tangya hwnwi nai. Bo swmai tangwi nai, saka hwnwi nai sao ta no. Hwnkhe do kaham khe tonglaidi. Borok bul khlai, ekbar bul khlai, hajar bar bul khlaiya. Ang ma sao ta bwsarok ma bujuk ta, hamwi kaham khe tonglai phidi, jehetu bobisyoto obo wngya twi. Hwnkhe er pore khe tonglai khe wa koyek mas. Hamwi chalai tonglai kha. Abar khwnao ta hwnwi nai. Chwrai khe kharwi tongwi kha. Bwta okra nogo. Bwta okra nogo. Moloparo kharwi tongwi kha. Ang phone khlaini jachai khlai khe borok tongo chwrai borok kha. Ayang para phone khlaio, oro phone khlaio, oro phone khlaio. Akon tabuk borok yogwi manai ba, ang ba ayang se guri tongo khe ba, para bisi chaliya ba, jachai khlai khe ang sai mankha, chwrai nogo phai. Hwnkhe tabuk je thwimani. Abo je Sujitra Debbarma chini hamjwk, bini buma bupha wngkha, je chini takhuk rokni mungwi se ulta case rwna hwnwi nai borok phone bai se domki rohoro. Hwnkhe chini dada songrok ba lekha pora kwrwi ba non kutulya ba kirijak bai nai sarakya. Hwnkhe o case no kirijak bai nai borok sarakya ta. Borok khe hwnkha jani bwsano ja phainai sasoni phaidi, kaham phwrwng phaidi. Kaham phwrwng khe toba hingla khum tini dino sukphano thwina nangya, nini bwsa phano thanao thangna nangya. E tam karon thangna nangkha, nwng phwrwng phaimani kwrwi. Nwng ulta se domki rwo. Nini bwsano kaham phwrwng phaidi ma se, bo se ulta domki rwo. Case rwnai pho bo. Tha nwng bahai case rwnai rwla thani. Nwng case rwima khan khe, ani mungwi rwdi, ani mungwi. Ang tongo ko. Naidi. Ani mungwi case rwdi. Ang tongsak. Case. Nono pura jail o dana nyong sura nang. Omo khe. Ulta se case rwna hwno. Bwsajwkno kaham phwrwng paidi ma se, bwsajwkno phwrwngna je kok kwrwi borok kicha bo. Ulta se case rwnai. Norok agi rogo hai khe ba, bini tabuk nini basing kalai khe. Abai kuno kok banglaimung kwrwi agile chwng kaham khe tonglaio je borok tini bai 8-9 mas hai wngo running cholimani borok je bini kaka bai je chasmai chawi nai hamjaklainai okduk khakduk wnglai tonglaimani abo to chwng to buini bwkha bising kokno chwng siya. Chwng to phaio thango beraio o saka khwnao ta. Hwnkhe khwnamani poteno chwngbo ma saka koyekta kok phano. Tini bini kaka bai wngwi nai bupha bai se obo kaka hwnkhe to bupha diba. Bo bai to obo bai wngnai kok kwrwi. Hwnkhe bobo bwsa bai bai wngnai kok kwrwi. Hwnkhe bobo swi musuk jat chwlwi boba. Ma bo siniya, pha bo siniya, bwsa bo siniya, bwtwi siniya. Bo musuk bwsa, swi bwsa bo. Ar bwrwi phano bo swi musuk jat bobo. Bupha bo siniya, bwsa bo siniya bo. Emne khe tai nongni tai kunu sondeho kwrwi na? Borok chasmai tong. Chasmai tonglaino borok bwsano khoti khlaio. Mane bwsano bwtharwi borok khogwi kharwi thanglainai. Bono ekta bhabna mane target obo hai. Hwnkhe ta kaisa tamo kha. Borok jukti tongo borok hamjaklai tongo khe ba chwla kharwi thangwi tongwi khe Monopara o aron phaikha goto sonibaro phaikha hwnkhe no tabuk je chini suk o gothana wngkha thwikha. Karon tamo phaikha matala borok abar agini hai borok jori tonglaikha ba. Bwsano bwtharkha borok khogwi kharwi thanglainai, bwsano khibinai. Je chwraino dosa dusuinai ta hano, obo khe borok buddhi chabaini borok, chwraino bwtharwi borok, tini dino obo khe samungno wngnai borok. Acha kaka, kaisa para MDC abo tai chairman sabo omo khe saija mankha kha nwng? Tabuk kwtal khlainai ang to je baire ongkhorwi thangmani, ang to omtwino jachai khlaijakya, sabo tabuk chairman ba sabo bacha, bono tang kunu jachai khlaiya. Tobe tini sura khwnamala ang phai naiphaikha hinwi koini phano ang khwnaya kho. Acha, MDC hwnkhe sinisa? Sabo MDC oro? Ang amtwino to thwnajakya, khwnaya ang. Mane saimaya ta ang, kwtal khlai sa bacha, sa bacha amtwino ang jara, jana kwrwi. Acha, tinini kwrwi borok. Tai chwla bai kok bangnai bini, tabo Amit Debbarma bai Suchitra Debbarma kok bangma bo kwrwi, Suchitra Debbarma bai bwkrajwk bwkra bo kok bangma kwrwi, takhuk bukhuk bai kok bangma kwrwi na? Chini je bhatija to bo to phung ai kheno sob somoi no buini tebari khlaio rubber dao. Bo phung ai khe achuk bacha kheno sob somoi bo buini samung humung tangwi bo rojar khlai chaphaio hwnkhe bo ba amtwrwng sijaya ba bo bini kaka bai buphuru boile tonglaikha buphuru tanglaikha abono phano bo phano siya. Tangwi chanai borok ba bigra bwsa ba. Hinkhe jokhon saimamani karon mobile bai ano saman kokta je Sujitani bwsai hwnjaknai ani bwsa ta ano. Hinkhe borok je somoio mobile bai kok salai phuru se bwsairok saimani nai, obo khe saimano borok. O ulek wngwi tha ta hwno je borok boile soile wngwi tongmani abo saima gata ya to saimaya borok. Thik ase, hinkhe kaka. Aw, ani bumung khe Ramkano Debbarma. Tamo khlai tongmani? Ang tongo Borpatri Batkhola o ang. Aro bwkra bario tongo ang. Hai rokni. O, ang kaisa mwtai palaio ang. Pujari tara? Ang kaisa imango mwtai manmani, soni mwtaino ang twima tongo. Hinkhe aboni khe ang bini kheno kalaima tongkha. Nini mondir hai khe ba nwng pusimani thai rok bo jaga? Ani aro mondir tongo. Asorom bo khlaijak ang bosoro magma 17 tarikhe ang usob khlaio ta. Horsa salsa usob narwgo hwnkhe khichiri ucharo buino. Haikhe tongkha.